Ya bai jata coronavirus a chima kahina mua badubi, chicham shin de kachit kovain ka umat bo shin kwa shadayawe. Nuni o asam tai huti ai doti de kaskesha ina nuno shin inim de kahu ka gtsunghi. Ya bai tiki chicham Coronavirus a chima kutin mak ahu kuka uvang hum mag vahastat humatusa tuidos ainawe. Dușa cam de cascăciuni. ха таковите е синовеите прамтењ кошаат појта му ава дуве, а че макањто заш вгокои тамамента. Јханас, а чемакош вопмајнојта ну навошат пачисан аумато иинавај. Ну на амато инак аз коронавируса на чемакко ах ho ноку ввак уваннгцанга омајнето иинавај. Тогаш дука ваите. Ну на пачисанг периодиста теккишно канмања оохо публикоња турак такова и наноно. Ampi hadin kuasat nungkan manya aidon inyasa. Dusha de kaskea shitusa. Nunota madita chichainak. Yumi ahoha yukuka uwaha. Hunhu ya mai hata hin ki nunotsa nga omenak. Autu iku ihitish boitu sadita shtuina bai. Hata isha menaina nunu. Achimaka hinamo aitu sadista humti boaina dukish. Koronavirus achimakek ahoku ka umakutsa nga omenu itu Xin nom .000 gen s COVID-19 a chimak hiniang te bakkmona an piha din aon le mon e pacheman o mi ka se manek hinui don susasko to sa unmat boch awai. Tuha tusha kam kaka hos te ka skapi toèse. Organizacion Monial Salut non kan m manmpiha din batsata nuna aponhe e chagoch kam aho yu tainye, punhai hat tanache mai nai, Nunikoch kamavirus nak ma obbecuitu sa tsehoi. No a doji koravirusa če makak a hooko ka oma kocaanga oja toj nauka da kaskečj. Am pihadi najdoškam duka bakeškiš ocengang dobajcuto sa tu navej. Hataj je či makon in takej Xin e ki maha. te kiškiš tikima aihsavaha cuk, bakečeik metro tumen vahaom a mam sa taom. No niako hatak a či makčatahe. Ngočiča ma honnak ohopubliko šeen ni ima deka vc. No y ajo, este podcast es parte del proyecto Chequeos en Lenguas de Ojo Público, con el apoyo de la organización Bruder Lee y la Embajada de Canadá, para mitigar el impacto de la desinformación en pueblos originarios andinos y amazónicos.